hk'aw la k'oˆ la leh leh a nyi teˇ hk'aw shawˉ shiˍ awˬ liˇ haꞈ geh la te tuˬ k'awꞈ gaˇ sha k'awꞈ ve leh, yaˇ naˉ awˬ hk'aw lo chehˇ laˬ te leh, teˇ nyi ha liˇ leh a htaꞈ hk'aˬ hk'e shiˍ yaˇ-oˬ leh, teˇ pehˇ tuˬ lo awˬ hk'aw lo chehˇ sheˍ leh, te ve laiˉ g'aˇ liˇ a lo iˉ tiˉ taw lo leh nawˬ hk'aw laiˉ g'aˇ lo chehˇ sheˍ, naˉ a liˇ leh laiˉ g'aˇ a k'awꞈ hpuˇ daꞈ mawˇ daꞈ sheˍ leh ve te ve awˬ hk'aw lo chehˇ sheˍ vaˬ chaw liˇ chehˇ sheˍ teˇ hpaˍ leh, teˇ g'aˇ le le a k'awꞈ meh k'oˆ maˇ piˇ leh, yaˇ miˇ chi lo hk'a gaˇ laˬ sheˍ a viˉ a naˍ awˬ hk'aw paˍ laˇ tuˬ shiˍ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le a awˬ bon yaˇ leh teˇ g'aˇ le le a htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo g'a hpehꞈ gaˬ leh htaꞈ yuˬ shiˍ yaˇ-oˬ leh teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo hk'aw suhˍ awˬ hk'aw lo k'ai tuˬ, yaˇ k'aw a teˇ hpaˍ maˇ shiˍ leh hk'aw hk'e k'ai tuˬ, teˇ g'aˇ a nawˬ ngaˬ teˇ g'aˇ le le geh G'uiˬsha chehˇ leh nawˬ ngaˬ k'ai tuˬ yaˇ k'aw htaꞈ sheh maˍ piˇ, teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon naˆ leh chi hk'e awˬ lawn ve dawˇ yaw shiˍ yaˇ-oˬ leh teˇ ve yaˇ nyi awˬ leh, hk'aw suhˍ shiˍ awˬ yanˇ hk'a sheh awˬ ceuˬ pa taw leh leh, liꞈ hpu leuˉ teˇ tawn nehˬ a g'awˬ leh heˍ leh teˇ geh a na gaˇ shiˍ yaˇ-oˬ leh, teˇ tawn maˇ k'oˆ leh hk'e leh g'awˬ shiˍ yaˇ-oˬ leh teˇ ve liꞈ hpu teˇ tawn awˬ hk'aw lo hk'aw hk'e k'oˆ laˬ ve shiˍ yaˇ htaˇ, Chiˇ mvuh ve liꞈ 150 piˇ ve leh, teˇ g'aˇ awˬ nyi a shehˍ leh teˇ g'aˇ k'awꞈ ma awˬ hk'aw lo hk'aw hk'e k'oˆ ve shiˍ yaˇ htaˇ, pehˬ ma miˉ leh yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ. Nawˬ miˉ hteꞈ leh yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ. Ceh dawˇ g'a hkeˆ leh yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ. Piˍ hteꞈ leh lonˉ miˉ leh yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ. Na sha ve awˬ hkawˇ g'awˬ jaˇ ve chehˇ hk'a hpehꞈ leh yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ. A shaꞈ hk'a teꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ. Chi ve awˬ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo k'oˆ laˬ sheˍ pa hkawˇ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ leh, chi ve awˬ hk'aw lo ve ceh dawˇ hk'a hkeˆ leh leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ k'oˆ sheˍ. K'oˆ laˬ sheˍ ve yaˇ nyi a nyi ma liˇ G'uiˬsha htaꞈ te laˇ sheˍ yaˇ-oˬ leh, G'uiˬsha htaꞈ chi ve a liˇ k'oˆ sheˍ yaˇ-oˬ. Nyi hk'aˇ nyi dawˇ leh k'oˆ sheˍ teˇ maˬ heˆ leh, teˇ ve yaˇ nyi awˬ hk'aw suhˍ shiˍ awˬ yanˇ hpehꞈ sheˍ pa taw leh, nyi hk'aˇ nyi hk'aˇ teˇ hkawˇ g'awˬ maˇ hkeh le oˇ shiˍ yaˇ htaˇ leh, a nyi teˇ hpaˍ yaˇ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ awˬ bon jaˇ oˇ shiˍ tawˇ hkawˇ leh, a teˇ ve hk'aw piˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha bon maˍ leh leh hk'aw suhˍ awˬ hk'aw lo g'a k'ai pa taw, bon shiˍ yaˇ-oˬ k'oˆ sheˍ leh, awˬ bon maˇ heˆ sheˍ chaw teˇ hpaˍ chi nyi hk'aw hk'aw suhˍ chi maˇ g'a tanˇ, a nyi hk'aw awˬ hk'aw lo a shaꞈ leh k'ai piˇ sheˍ chaw teˇ hpaˍ leh, mvuhˇ hkeh ve chaw teˇ hpaˍ awˬ bon shiˍ leh, yaˇ nyi hk'aw g'a k'oˆ leh, yaˇ nyi hk'aw suhˍ htaˇ, yaˇ nyi a nyi teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ g'awˬ awˬ bon daꞈ sheˍ awˬ bon shiˍ pa taw, chi nyi hk'aw hk'aw suhˍ awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ sheˍ yaˇ-oˬ k'oˆ sheˍ a, a nyi teˇ hpaˍ yaw chehˇ sheˍ yaˇ leh, Hkriꞈ yaˇ pa taw awˬ bon shiˍ chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ hkeh ve chaw hpehꞈ sheˍ le k'oˆ sheˍ. Liꞈ hpu teˇ tawn ha liˇ a teˇ geh a leh na laˬ haˉ gaˇ sheˍ yaˇ leh, hk'e te ve awˬ bon shiˍ oˇ shiˍ-oˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ laˬ sheˍ tawˇ hkawˇ hpehꞈ sheˍ mehˍ. Luˉkaꞈ liꞈ 11 maˬ, kaꞈ naˉ neh 34 maˬ awˬ hk'aw lo leh, hk'aw hk'e k'oˆ le oˇ shiˍ yaˇ htaˇ, Luˉkaꞈ liꞈ 1 maˬ 34 maˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ sheˍ leh, Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Awˬ tehˬ awˬ na awˬ bon uiˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te k'ai chehˇ ve chaw ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ bon shiˍ chaw teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te k'ai chehˇ sheˍ, a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ leh, Hkriꞈ yaˇ pa taw yaˇ nyi a nyi teˇ hpaˍ g'awˬ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ sheˍ pa taw, teˇ g'aˇ le le a G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh G'uiˬsha shaˍ laꞈ sheˍ, a teꞈ shaˍ caˉ htaꞈ cuˇ sheˍ awˬ hk'aw lo a nyi teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ yaˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ nawˬ ngaˬ teˇ g'aˇ le le geh chehˇ leh, yaꞈ k'aw sheh maˍ sheˍ htaˇ, awˬ viˉ g'aw sheˍ htaˇ hpehꞈ sheˍ lawˬ leh, G'uiˬsha pa taw leh, nawˬ ngaˬ awˬ bon shiˍ chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ gaˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a le awˬ mawˇ htaꞈ na yuˬ leh yawˇ geh lawˬ hk'a laˬ-oˬ k'oˆ sheˍ htaꞈ, teˇ meh lo k'awꞈ dawˇ nawˇ sheˍ ve teˇ hpaˍ yaˇ-oˬ leh, teˇ g'aˇ le le a g'aw lo G'uiˬsha geh lo cawˇ sheˍ dawˇ sheˍ ha leh sheˍ awˬ bon naꞈ ve leh, teˇ g'aˇ meh teˇ geh a, caˇ tuˬ awˬ bon geh a chi k'oˆ leh leh bon lawˬ shaˍ leh, geh a bon lawˬ ve, a ngaˬ hui miˬ liꞈ htaꞈ suh g'a chehˇ laˬ sheˍ leh, a moˍ nyi hehnˇ k'oˆ hk'e k'oˆ le hk'e k'oˆ ve tuˬ ve, yaꞈ nyi awˬ maˇ g'a caˉ awˬ maˬ, nyi hehnˇ maˇ hpehˇ ve naˆ maˇ hpehˇ ve chehˇ ve leh, teˇ chi pa taw, ngaˬ hui miˬ liꞈ teˇ geh chiˇ mvuh leh uiˍ la ve leh, cawˬ nyi zawˇ tuˬ k'oˆ sheˍ leh, teˇ geh bon lawˬ shaˍ leh, miˬguiˬ mvuhˇ naw ma leh awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ te hpanˍ leh oˇ peuˬ teˇ chehˇ shiˍ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ hpehꞈ vaˇ chiˇ mvuh sheˍ yaˇ-oˬ. Awˬ lawn k'oˆ ve chi nyi htaꞈ jaˇ shiˍ k'o jaˇ chi yaˇ-oˬ. G'uiˬsha nawˬ miˬguiˬ mvuhˇ naw ma htaꞈ te hpanˍ piˇ leh chaw yaˇ htaꞈ te hpanˍ leh, miˬguiˬ hkawˇ lo a shaꞈ teꞈ tcuh laˬ sheˍ awˬ yanˇ hk'aw lo, daꞈ sheˍ awˬ tcuh awˬ yanˇ leh, mvuhˇ yeˬ mvuhˇ chaꞈ mvuhˇ k'aˉ mvuhˇ g'uˇ sheˍ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ leh, miˬ caˇ vaˇ caˇ tuˬ awˬ yanˇ hpehꞈ laˬ sheˍ awˬ yanˇ hk'aw lo, miˬ caˇ vaˇ caˇ sheˍ awˬ yanˇ hpehꞈ leh, hk'awꞈ suhˍ ha suhˍ sheˍ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ le a, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui chaw yaˇ miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ hpehꞈ laˬ sheˍ hk'a shuˍ shuˍ a, yaꞈ nyi daꞈ sheˍ awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ hk'aw le a, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui Laˇ huˍ shiˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehꞈ laˬ sheˍ, hk'awꞈ suhˍ sheˍ pawehˇ chi ve htaꞈ g'a te laˇ sheˍ, nyi nyi shawˍ nyi gaˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Yaꞈ nyi mvuhˇ nyi teˇ nyi k'o leh miˇ teˇ nyi hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ. Teˇ yanˇ pa taw yaꞈ nyi daꞈ jaˇ sheˍ awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ hk'aw lo, nawˬ htaꞈ haꞈ sheˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hk'a hpawˇ chi hpawˇ lo hk'a te chi te lo chehˇ laˬ sheˍ, G'uiˬsha nawˬ ve bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh, yaꞈ nyi nawˬ htaꞈ nawˬ miˇ kaꞈ hk'e ceh dawˇ pawehˇ te leh, chiˇ mvuh tuˬ nawˬ ve g'uˇ suhˍ lo gaˬ ve sheˍ yaˇ-oˬ. G'uiˬsha, ngaˬ hui teˇ hpaˍ maˇ g'a te sheˍ htaˇ nawˬ laˇ k'awꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ a leh bon lawˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Ngaˬ hui te tuˬ cawˇ laˬ sheˍ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ te g'a tuˬ nawˬ chehˇ laˇ shehˍ hk'a leh g'a sheˍ. Liꞈ leh yaꞈ nyi chi teˇ yanˇ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ ve htaꞈ shiˍ nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hkawˇ lo G'uiˬsha nawˬ naˆ piˇ laˬ sheˍ caˇ tuˬ dawˇ tuˬ teˇ hpaˍ le a, laiˉ ceuˬ gu ve leh te laˬ leh, ngaˬ hui maˇ caˇ sheˍ htaˇ nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh sheˍ yaˇ-oˬ. Caˇ tuˬ chi hk'aˬ g'a caˇ sheˍ nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le a, daꞈ sheˍ awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˍ hk'a biˇ g'a leh G'uiˬsha nawˬ awˬ bon a shaꞈ teꞈ tuˬ, teˇ g'aˇ le le geh chehˇ leh shehˍ hk'a leh g'a sheˍ. Liꞈ leh caˇ tuˬ dawˇ tuˬ htaꞈ g'a k'awꞈ chi leh, g'a gu sheˍ g'a te sheˍ chaw teˇ g'aˇ le le, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hkawˇ lo nawˬ geh lo piˇ shiˍ chehˇ sheˍ hk'a shuˍ shuˍ a, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'a peu-eˬ awˬ hkawˇ lo awˬ bon awˬ shiˍ kawˆ na piˇ sheˍ. Chehˇ sha cawˬ sha tuˬ g'a caˇ g'a dawˇ tuˬ awˬ bon teˇ g'aˇ le le awˬ hkawˇ lo awˬ bon naˆ piˇ sheˍ leh dawˇ nawˇ leh bon lawˬ sheˍ sheˍ yaˇ-oˬ. G'uiˬsha-oˬ, liꞈ leh awˬ leh meuˇ lo bon lawˬ gaˇ sheˍ. Yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˇ sheˍ nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ gaˇ sheˍ nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'a peu-eˬ geh nawˬ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai shehˍ k'ai leh g'a sheˍ. Hk'awꞈ suhˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ hkawehˇ hkeh g'a k'ai tuˬ hkawehˇ hkeh hpehꞈ tuˬ htaꞈ ngaˬ hui ve yaꞈ k'aw htaꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Hk'e maˇ hk'awꞈ nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ sheˍ yanˇ htaˇ, nawˬ lehˬ daꞈ sheˍ hteˇ sheˍ cawˇ sheˍ yaꞈ k'aw hpehꞈ leh, awˬ g'euꞈ paw viˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ sheˍ hk'a shuˍ shuˍ a, hk'awꞈ suhˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ k'ai kiˇ yaꞈ k'aw awˬ hkawˇ lo awˬ g'euꞈ paw leh geh leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ k'ai kiˇ awˬ hk'aw lo nawˬ teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ shehˍ k'ai leh g'a sheˍ. Teˇ g'aˇ le le a hk'e leh g'a a shaꞈ te leh, laˬ tuˬ ve awˬ g'uˇ suhˍ teˇ hkawꞈ hk'awꞈ suhˍ awˬ hk'aw lo gaˬ htaˇ hk'a gaˬ, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'a peu-eˬ awˬ hkawˇ lo awˬ bon naˆ a sheˍ leh lawˬ hk'awꞈ sheˍ yaˇ-oˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ caˇ shiˍ dawˬ shiˍ awˬ hkawˇ lo awˬ bon naˆ a tuˬ awˬ bon, ngaˬ hui awˬ bon laꞈ ka awˬ hkawˇ lo hkanˍ suh sheˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ nawˬ ve awˬ meh haꞈ cuˇ leh, Awˬ pa nawˬ laꞈ k'awꞈ awˬ hk'aw lo teˇ geh chehˇ a leh caˇ shiˍ yaˇ-oˬ. Chaw lo htoꞈ g'a riˇ k'awꞈ piˇ bon yehˬ lo. Tulare Valley Christian Church. shaˍ ceˬ mehˍ, haˉ maˇ le. Chehˇ sha chehˇ a veuꞈ jaˇ. Maˇ laˇ naˍ maˇ shiˍ. Htaˇ mawˇ miˇ chehˇ yawˇ caꞈ kehˬ. Hk'a leh, laˇ k'awꞈ nyi caꞈ ve Laˇ huˍ naˉ maˬ. Caꞈ haˉ, saˍ laˍ caꞈ haˉ, ngaˬ lo chehˇ yaˇ. A lo, chi maˇ jaˇ laˇ mehˍ. Chi maˇ jaˇ, chi maˇ jaˇ, ngaˬ suhˍ. Heh chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ g'a caˇ kiˇ haiˉ caˇ. Any calls? Any calls? That's good. Iˉ chaˇ, iˉ chaˇ. A lo, chi teˇ hpaˍ hpaˇ yaˇ lawˬ. Taˇ suhˍ te la. Cuˬ luˉ taˇ suhˍ cawˬ chehˇ. A shu mawˇ ve geh shu yaˇ mehˍ. Hi, Sai. Happy New Year. Chaw teˇ hpaˍ hpaˇ yaˇ cawˬ mehˍ htaꞈ. Hpaˇ hpaˇ yaˇ. Chaw taˇ suhˍ. Maˇ caˇ shuˍ leh tiˉ. Teˇ hkeh taw leh caˇ ngaˬ maˇ caˇ shuˍ leh tiˉ. Mehˍ shu hk'aˇ, mehˍ shu hk'aˇ maˇ la e. Hk'a leh maˇ maˇ. Maˇ maˇ. Happy New Year again. Ngaˬ k'ai haꞈ ve a bu tehꞈ. Where you at? Where you at? Chi teˇ hpaˍ le meh taˍ. Vaˇ paˍ miˬ caꞈ ceˇ mehˍ ne oˬ. Vaˇ ceˬ caꞈ ceˇ a luˬ. Teˇ hk'aˇ teˇ law caˇ tuˬ lawˬ. Shiˍ chehˇ sheˍ law ve chaw hk'aˬ lo chu la tuˬ ngaˬ la tuˬ iˉ shiˍ chehˇ leh. Thank you for visiting. Ngaˬ caˇ shuˍ shiˍ chehˇ leh. Ngaˬ caˇ shuˍ caˇ kanˉ te shiˍ chehˇ leh hk'a pehꞈ te la laˇ. Mehˬ sehˉ leh luˬ teˇ paiˉ la sheˍ ma. Visalia, Tulare lo la kiˇ ve ceˇ church. Hkawˇ ca suhˍ ve ceˇ. You gotta be on my YouTube. You're in my YouTube. Shu YouTube te lawˬ. Shu YouTube te. YouTube te leh shu te hk'aˬ hk'e te mehˍ, g'a taˇ te hk'aˬ hk'e te g'a taˇ te. Oˇ hk'e te g'a caˇ ve k'oˆ ma. A liꞈ, ngaˬ nyi kaꞈ chaw chehˇ, ngaˬ nyi chaw chehˇ, nyi lo chehˇ tuˬ chehˇ. Htaꞈ kaꞈ leh, pawˆ teꞈ geh chehˇ. A loˉ, vaˇ tuˬ lawˬ. Vaˇ tuˬ hkoꞈ chehˇ, vaˇ tuˬ hkoꞈ. Saˍ laꞈ ma meh naˉ kehˬ maˇ la laˬ. Oˇ, chi ve mehˬ jaˇ tuˬ lawˬ. Mehˬ jaˇ tuˬ. Ngaˬ miˇ niˬ maˍ caˇ, April nyi a leh g'a caˇ. At my church. Okay, okay. Chi maˇ jaˇ law mehˍ, chi lo. Papaya yiˇ nawˬ hpawˇ yiˇ cawˇ caˇ, nawˬ hpawˇ yiˇ. Haꞈ ve ca nawˇ mehˍ htaꞈ. Ca nawˇ hk'aˬ neˇ chehˇ. Mehˍ htaꞈ ngaˇ miˇ niˬ awˬ maˍ caˇ. Eˇ ko miˇ a ca ve. Ngaˬ chi maˇ kaꞈ ngaˬ yaˇ suh laˬ k'o chehˇ laˬ, ngaˬ yaˇ kaꞈ ngaˬ ka ve mehˍ yaˇ. Yaˇ, yaˇ gaˬ caˇ chehˇ. Bawˇ chehˇ, nyi caˇ, nyi caˇ chehˇ le, bawˇ chehˇ ngaˬ. Ngaˬ ve gaˬ caˇ chehˇ nyi. Awˬ chawˇ mehˍ saˍ laꞈ. Mehˍ shehˉ leh lo ve saˍ laꞈ. Hk'aˬ lo choˬ lo ve saˍ laꞈ laˇ chehˇ ve yaˇ nyi. Ha leh jaˇ ceh mehˍ, hkawˇ g'a suh leh, hkawˇ suh kawˆ kawˆ g'a leh ha leh jaˇ te te g'a le leh, awˬ caˇ peꞈ kaꞈ hkiˉ tuˬ te chehˇ ce. Cawˬ chehˇ faiˇ teˇ hkaˇ teˇ hkaˇ ca hpawˇ. Yaꞈ nyi chi lo saˍ laˍ paw piˇ bon yehˬ lo laˇ leh, hk'aw te tuˬ mehˍ ngawˬ chaw maˇ a viˉ vaꞈ. Yaꞈ nyi shaw yuˇ kiˇ mehˍ. Tawˇ maˇ oˇ vaˬ la viˉ vaꞈ-oˬ. Ok, ok. Awˬ, chi teˇ le tcuhˍ chehˇ, viˉ vaꞈ nawˬ hui tawˇ ve, tawˇ ve nawˬ le. Hk'aˬ lo gaˇ ce le. Ok, ok. Ok, ok. Awˬ, chi teˇ pawˆ, paw sha meh sha, paw shu hk'aˇ meh shu hk'aˇ tawˇ ve. Teˇ pawˆ a k'o maw daꞈ leh. Yaꞈ, yaꞈ. Yaꞈ, yaꞈ. Yaꞈ, yaꞈ. Yaꞈ. Ok. Ok. Maˇ sheˍ ca mawˇ. Aˍbraˍhanˍ nawˬ hui tawˇ ve Aˍbraˍhanˍ. Hello, hello, everyone. Happy New Year. Today is the last day. Okay. Tuesday, 2024, New Year's Day. We very, very happy, joy to the brothers and sisters. Thank you, awˬ bon uiˍ jaˇ. G'uiˬsha awˬ bon awˬ shinˉ maˇ maˇ na piˇ teˇ g'aˇ leh leh awˬ hk'aw lo hk'aw awˬ suhˉ hk'aw lo, dawˇ hk'aˇ awˬ suhˉ, cuˇ yiˍ awˬ suhˉ, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ suhˉ teˇ g'aˇ leh leh geh cawˬ piˇ G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ maˇ maˇ gaˬ la piˇ-oˬ. Amen. Amen. God bless you all. Amen. Saˍ laˍ paw htaˇ meh htaˇ tawˇ ve a, saˍ laˍ paw maw daꞈ ve paw liˇ hk'aˇ paw hk'aˇ tiˆ tawˇ ve htaˇ teˇ hkawˇ nyi hkawˇ leh oˇ kiˬ ve a, mehˉ awˬ chiˇ meh jaˇ te tawˇ maˇ hpehꞈ na. Paw liˇ hk'aˇ, paw liˇ hk'aˇ. Paw hk'aˇ tiˆ a, teˇ tawˇ maˇ hpehꞈ. A viˉ vaˬ, a viˉ vaˬ nawˬ hui tawˇ ve a, kawˇ te shaˇ leh, Happy New Year mehˍ. Saˍ laˍ paw piˇ bon yehˬ lo laˇ leh, hk'aw suhˉ yehˬ la leh ca mawˬ teˇ g'aˇ leh viˉ leh, G'uiˬsha bon a pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ bon daꞈ ve leh, paw leh chehˇ kaꞈ shaˍ teˇ pawˆ leh, paw leh meh leh tawˇ ve a, paw leh meh leh-oˬ. Hk'aˬ lo gaˇ ce le. Hk'aˬ lo gaˇ ce le. Amen. Awˬ chawˇ happy. Any word? Happy New Year. Happy New Year. Tawˇ kiˬ ve a. All right then. Yeah, yeah. Yeah. Okay. A ca maˬ tawˇ, a ca maˬ tawˇ. Yaꞈ, yaꞈ, yaꞈ. Okay. Okay. Maˇ. Awˬ lehˬ teˇ kaˇ teˇ kaˇ kaꞈ. Caˇ, okay. Okay. Paw shiˍ nawˬ tawˇ kiˬ ve paw shiˍ-oˬ. Tawˇ kiˬ ve nawˬ le. Okay. Chaw hk'a pehꞈ la leh awˬ hkuiˉ caˇ bawˬ chehˇ ve. Hk'a peu-eˬ kaꞈ hkiˉ k'o, kaꞈ hkiˉ leh mawˇ piˇ lawˬ hpehꞈ ve. Awˬ miˇ lehˬ te nyi leh, awˬ miˇ lehˬ te nyi yaˇ. Hk'e te ve a naˆ hk'a peu-eˬ mvuh laˇ leh, mvuh leh teˇ geh kaꞈ hkiˉ leh te. Happy New Year mehˍ. Paw hk'aˇ kehˬ haˆ. Yaˇ nyi g'a mawˇ daˇ sheˍ mehˍ g'a ngawˇ sheˍ. Teˇ hk'awꞈ ma a k'awꞈ lo maˇ mawˇ daˇ yaˇ nyi, hk'awꞈ suhˉ lo g'a mawˇ daˇ ha lehˬ yaˇ. Teˇ geh chehˇ iˉ maˇ mawˇ daˇ mehˍ. Yaˇ nyi g'a mawˇ daˇ lawˬ ha lehˬ yaˇ. Eˬ tuˬ, eˬ tuˬ. Okay, Happy New Year, right? Yeah. Teˇ pawˆ lehˬ, choˬ awˬ chawˇ chehˇ kaꞈ mehˍ shiˍ leh awˬ viˉ awˬ naˍ tawˇ ve. Happy New Year. Hk'e te awˬ viˉ vaˬ teˇ haˆ. Yeah, yeah, yeah. Naˍ yuˇ haˍ chehˇ kaꞈ teˇ pawˆ lehˬ, yuˇ haˍ liˇ tawˇ ve yuˇ haˍ. Yeah, yeah, yeah. All right. Eˬ, meˍ Happy New Year meˍ teˇ g'aˇ le. All right. Happy New Year le meˍ. Happy New Year le. Maˇ mawˇ daꞈ mvuh jaˇ leh. All right. Yeah. Enjoy your lunch. All right. Choˬ lo teˇ pawˆ. A lo, maˇ jaˇ la ceh choˬ lo. Yaˇ, chaw aˬ maˇ choˬ lo mehˍ yaˇ nyi la, meuˇ leh teˇ nyi te leh. G'a maˇ ve maˇ jaˇ. G'a maˇ jaˇ la. Naˍ awˬ pa awˬ liˇ yiˬ htawˇ a, ngaˬ chaw maˇ jaˇ yaˇ nyi awˬ miˇ leh teˇ nyi te. Mehˍ chaw maˇ jaˇ la. Saˍ laˍ paw piˇ bon yehˬ lo mehˍ choˬ lo ve Tulare lo. Tawˇ ve ha. Tawˇ ve. Awˬ nyi daꞈ ve awˬ nyi. Paw shawˍ ve awˬ nyi gaˬ yaˇ leh, awˬ miˇ leh teˇ nyi ve yaˇ nyi shawˍ. Saˍ laˍ paw piˇ bon yehˬ lo g'a mawˇ daꞈ ve awˬ chawˇ paˉ teˇ hpaˍ le, ha leh jaˇ yaˇ ma. Awˬ bon jaˇ. Aˬ kehˬ liˇ tawˇ ngaˬ aˬ kehˬ. Happy New Year. Happy New Year, man. Hk'aw suhˉ hk'aw teˇ g'aˇ leh, saˍ miˇ saˍ leh. All right. All right. You too. Happy New Year. Yeah, Happy New Year. Maˇ jaˇ la mehˍ chaw. Ngaˬ chaw ha. Hiˉ chehˇ la chaw ve teˇ kaˇ. Naˍ lo teˇ hawˍ liˇ teˇ kaˇ caˇ kiˇ la ngaˬ chaw naˍ lo le. Hk'e te chi chi teˇ hawˍ. K'aw jaˇ la mehˍ yehˇ daˇ la mehˍ. Teˇ pawˆ lehˬ hkiˇ chi lo ve teˇ. Oˬ, a viˉ vaˬ. Tawˇ ve nawˬ liˇ. Nawˬ liˇ tawˇ ve a, Happy New Year mehˍ. Tawˇ kiˬ ve. Yaˇ, yaˇ, yaˇ. Enjoy your lunch. Awˬ meh teˇ pawˆ lehˬ awˬ chi maˇ jaˇ lo mehˍ, co ngaw chaw. Paw ma nawˬ tawˇ ve ma. Hk'aˬ lo le. Hk'e te. Yaˇ, yaˇ. Tawˇ ve nawˬ. Happy New Year. Happy New Year ceˇ. Maˇ jaˇ. A viˉ vaˬ naˍ teˇ ha g'uˇ law. Chi liˇ maˇ jaˇ lo. Laˇ hu, Laˇ hu ve hkawˇ suh yaw miˇ leh te nyi awˬ chi. Maˇ jaˇ mehˍ. Ngaw choˬ le awˬ chi ca cawˇ ve la. Chi vaˇ shaˍ laˬ, vaˇ shaˍ caˉ leh. Aˬ viˉ vaˬ nawˬ hui tawˇ kiˬ ve, aˬ viˉ vaˬ-oˬ. Awˬ chi liˇ maˇ jaˇ law, mawˇ hpu liˇ jaˇ law maˬ jaˇ. Laˇ huˍ yaˇ teˇ ceuˬ ha yuˬ piˍ jaˇ law maˬ. Chi hk'e taw teˇ taˍ laˬ htaˇ. Awˬ, saˍ laˍ paw piˇ g'a mawˇ daꞈ tawˇ kiˬ ve saˍ laˍ. Awˬ bon jaˇ ceˇ maˇ. Awˬ bon jaˇ teˇ geh mawˬ kaꞈ hkiˉ tuˬ yaˇ. Chi ngaˬ ve saˍ laˍ yaˇ. Chaw lo choˬ lo chehˇ ve teˇ hpaˍ g'a mawˇ ve, mawˇ yaˇ maˇ. Kaˇlaˇ mvuhˇ miˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ yaˇ hehˉ teˇ hpaˍ. G'aˇ le le awˬ bon jaˇ leh, g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ maˬ. Happy New Year meh saˍ laˍ-oˬ. G'aˇ le le Happy New Year cawˬ ve. Chi teˇ hpaˍ meh jaˇ lo chi. Chi meh jaˇ, maˇ jaˇ lo chi. Awˬ chi leh caˇ peꞈ-oˬ lo. Ha yuˬ piˍ jaˇ law saˍ laˍ teˇ hpaˍ. Saˍ laˍ paw piˇ maˬ. Saˍ laˍ paw piˇ maˬ. Maˇ jaˇ meh. Ngaˬ awˬ chawˇ e laˬ. Happy New Year, buddy. How you doing? Any work? Yawˇ tawˇ maˇ maˇ g'awˇ hkeh ceh yawˇ. Happy New Year, man, all right? Enjoy. Chi maˇ jaˇ meh. Chi leh kuˇ kuˇ maˇ jaˇ. Choˬ teˇ a, a ceh cawˇ lawˬ. Tawˇ laˇ chaw. Chaw zaˬ teˇ ceh cawˇ lawˬ chaw taˇ. kehˬ ve, yuˬ kehˬ ve. Sorry, sorry, sorry. A mawˬ YouTube hk'aw geh nawˉ, a mawˬ tuˬ yaˇ. Daꞈ jaˇ lawˬ, daꞈ jaˇ lawˬ. Nawˬ viˉ g'a pawˇ daꞈ-e, video call g'a pawˇ daꞈ-e. Awˬ ceh ma mehˉ chehˇ pawˇ daꞈ jaˇ sheˍ. A ciˉ k'o iˉ kaˆ kaꞈ kiˇ paˍ pawˇ te sheˍ kaꞈ kiˇ tuˬ leh. Daꞈ jaˇ, daꞈ jaˇ, daꞈ jaˇ. Ngaˬ ve mehˆ hkiˬ maˇ nawˬ-e. Mehˆ hkiˬ maˇ nawˬ htawˇ hk'aw tawˍ baˬ tawˍ ve ngaˬ ve. Smile. You're on camera. Smile. lo cuˇ yehˬ maˍ yiˍ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo k'awꞈ htehꞈ k'awꞈ na ve leh teˇ g'aˇ le le chehˇ sha cawˬ sha leh awˬ shaˉ teˇ hkawˇ teˇ hkawˇ g'a k'awꞈ k'oˆ taˍ tuˬ hk'a gaˬ, teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha geh bon gaˇ law daꞈ sheˍ leh, awˬ bon jaˇ leh G'uiˬsha bon chiˇ mvuh ve law. Hkeh ma leh yaˇ leh awˬ bon jaˇ. Ngaˬ ve a mehˍ hteh lo, ngaˬ ve a mehˍ hteh teˇ hpaˍ lo, teˇ hpaˍ lo subscribe meh subscribe, subscribe, ngaˬ ve teˇ hpaˍ a mehˍ hteh, teˇ hpaˍ teˇ chi ve, teˇ nyi nawˬ ve hk'a te meh leh, hk'e po g'aw la teˇ shuˍ g'aw la ve, la ve teˇ nyi ma, hk'e po g'aw te leh, hk'a chehˇ teˇ hpaˍ meh, la ve phone teˇ hpaˍ g'a te leh, a ji teˇ hpaˍ g'a shuˍ te ve la.